Le blason de Flore. C'était le jardin orné pour les métamorphoses, où Bonsoir apprend ses rondeaux follets, où Pouc avec Trilby prend des lacs violets, débite les fadeurs en d'adorables poses. La lune qui descend le long des promennoirs, sur les blancs escaliers traînent ses mules blanches, ses rayons légers palpitent dans les branches, comme des sequins d'or parmi des cheveux noirs. Les nymphes de Segrais, aux elfes de Shakespeare, chantent des madrigaux scandés par les hautbois. Aria les poursuit Rosine à travers bois, et pour le beau d'amis, Titania soupire. C'est une nuit d'été faite d'enchantement, dans un jardin très calme et peuplé de fontaines, qu'emplissent de lueurs folâtres et hautaines les feux des yeux unis au feu des diamants. Parc de Watteau, les fastueuses plates-bandes autour des boulingrins s'enlacent, décrivant l'horizon à soie d'un parterre savant, quand les fleurs égayées d'illustres sarabandent. Ce sont les nobles fleurs d'un Versailles fleuri, toutes sortes éprouvées des quartiers de duchesse, et, pour l'éclat du rang comme pour la richesse, d'osier à leur blason pourrait donner abri. Or l'esprit délecté de ce rêve héraldique retrouve dans leur port, calice et parfum, les simulacres vus des Olympes défunts, et la grandesse unie au charme fatidique. Des chants d'azur le lit très chrétien émergeant est un proche chevalier vêtu de courtoisie. La princesse d'amour que ses vœux ont choisi porte un manteau d'hermine aux agrafes d'argent. Dans sa robe de cour aux teintes précieuses, comme au jour de Fontange et de la Maintenon, la tulipe ducale, emplie de son renom, y pourprit attrista le deuil des scabieuses. Les roses, sous la pourpre auguste, dans les nuits, ont l'amère nonchaloir des reines trop aimées, et la lune qui boit leurs larmes embaumées, d'un baiser de blancheur caresse leurs ennuis. Gloire du souvenir extatique, pensée funéraire, le deuil trône dans vos plis lourds, et dans l'emphase épiscopale des velours, que blasonnent les mailles de vos croix florencées. Quinte feuille, mystique emblème voulu par les trouvères aux cantilènes suppliantes, votre candeur fait pâlir ces éliantes, que dort un astre roi, nec pluribus impar. Puis d'autres floraisons qu'amour seul fit éclore, et dont les yeux charnels ignorent la beauté, s'ouvre au paradis merveilleux qu'enchanté, le divin Saint-Nazaire et Joachim de Flore. Le rampe svelte grimpe aux marges des vitraux, près des bons empereurs gemés de pierreries, des saints agenouillés dans l'herbe des prairies, des séraphins cambrant leurs torses de héros. Celles-là, justement rigides, sont pareilles aux saintes dont le cloître a ravi la splendeur, et l'encens maladif leur prêta son odeur, loin du jaune soleil qui danse sur les treilles. Pour soutenir le haume et porter les émaux, rampent en légion les herbes monstrueuses, suscitant, à l'envie des formes tortueuses, une âpre vision de sombres animaux. Verdâtres, de poisons mystérieux ridés, avec l'enroulement des dragons noirs et bleus, ongles d'or, lampassés de gueules, fabuleux, s'épanouissent les farouches orchidées. Ainsi, divinisant la forme et les couleurs, et revêtant d'orgueil les tiges parfumées, ça déroule, au milieu d'ondoyantes fumées, dans un parc de Watteau, les walpurgis des fleurs. Elle passe, jetant des senteurs musicales, des effluves charmeurs qu'on prendrait pour des sons, et mariant, parmi l'ampleur des écussons, à l'azur des bleus et l'or des aimés rocales. Et toutes, au milieu de leur faste exalté, buvant l'amour éclos au temps du prime vert, comme un cortège autour du prince qu'on révère, mène pompeusement les fêtes de l'été.